Cześć, zapraszam Was dzisiaj na krótkie omówienie tytułów z nowej płyty Midnights Taylor Swift, które właśnie opublikowała dziś w nocy czasu polskiego. Nie ma co przedłużać, zaczynajmy. Pierwszy utwór to Lavender Haze, który w dosłownym znaczeniu znaczy taka lawendowa mgiełka, lawendowe opary, i Taylor także udostępniła Reelsa, na którym mówi, że natknęła się na tą frazę podczas oglądania Mad Men i musiała ją wygooglować. I ona w latach chyba 50. oznaczała, to był taki idiom oznaczający bycie w stanie zakochania, being in love, tak? Czyli właśnie bycie zakochanym. I myślę, że tutaj Taylor popisze się z tym lavender i tym haze. I no nie wiem, tak daje mi to taki vibe takiej wesołej albo balladki, albo jakiejś takiej miłej piosenki. No zobaczymy. Drugi utwór to Maroon, który dosłownie znaczy bordowy, przepraszam. Albo też może znaczyć słowo raca. Myślę, że z tym raczej Taylor, tu nie chodziło jej o racę w żadną, ale także w czasowniku maroon może znaczyć pozostawić samemu sobie w miejscu, z którego nie da się odejść, albo pozostawić kogoś bez środków do życia. Więc tutaj mam takie myśli, że to może być piosenka o rozstaniu, piosenka, że ktoś zostawił kogoś bez właśnie, no po prostu tak nagle. Maroon jako kolor bordowy też może mi tak się kojarzy z kolorem krwi, takim ciemnym, czerwonym, więc może to też metaforycznie będzie takie, wiecie, zranienie. No nie wiem, zobaczymy. Trzeci utwór to Anti-Hero i znaczy to antybohater, czyli ktoś, kto jest bohaterem, ale takim negatywnym bardzo. Czwarta piosenka to Snow on the Beach, co znaczy śnieg na plaży. Śnieg na plaży jest czymś, z czym nie kojarzymy plaży. Jak mówimy o plaży, to myślimy sobie o piasku, o ciepłych stronach, o opalaniu się, relaksowaniu. Bardzo mało kto kojarzy plażę z pracą. I to Snow on the Beach, właśnie chodzi mi o to opalanie się i takie relaksowanie. I to mi się tak kojarzy, taka metafora z metaforą deszczu w raju. I wiecie, że coś, co było taką sielanką, było idealnym życiem i nagle spadł śnieg. Popsuł nam to. Śnieg jest zimny, śnieg jest mokry, śnieg jest lodowaty, no nieprzyjemny. Więc tutaj też mam taki, myśli, że to nie będzie przyjemna piosenka, jakby przyjemny tekst. Piąty utwór to You're on your own, kid, co znaczy teraz jesteś sam, dzieciaku. Kid to jest taki właśnie dzieciak, jesteś sam po prostu, jesteś, teraz dbasz o siebie, nikt o ciebie nie zadba. I tutaj, nie wiem, no tu dużo nam to mówi, aczkolwiek nie wiem, w jakim to jest kontekście, więc nie mam jeszcze żadnych przemyśleń co do tego tytułu. W szóstce Midnight Rain, czyli deszcz w nocy, deszcz o północy, deszcz w środku nocy, nocny deszcz, coś takiego. To może być zarówno romantyczne, jak i troszkę takie ponure. Siódma piosenka nosi tytuł Question i question to jest pytanie. Słowo question to też jest kwestia, aczkolwiek tutaj mamy trzy kropki i pytajnik, więc myślę, że to będzie pytanie. I o jakie pytanie może chodzić? No mnie pierwsze, co do głowy mi przychodzi, to ten takie najważniejsze pytanie, czyli czy wyjdziesz za mnie? Ale kto wie? We don't know. Nie wiemy, jaki to ma być question. Utwór ósmy to Vigilante Shit i Vigilante to samozwańczy stróż prawa, czyli ktoś, kto wziął na siebie rolę bycia stróżem prawa, aczkolwiek nikt go o to nie prosił. Ktoś, kto uważa, że jest lepszy od innych i będzie teraz rządził środowiskiem i wyznaczał, kto zrobił źle, a kto zrobił dobrze. A to shit to jest takie gówno, wiadomo, ale mi się wydaje w tym złożeniu tych słów, że to ja to w tym momencie tłumaczę na pieprzenie samozwańczego stróża prawa. Aczkolwiek znowu, kontekst nam wiele da, w tym momencie nie jestem w stanie więcej powiedzieć. Angielski, wiadomo, jest o wiele takim
bardziej elastycznym językiem, gdzie dwa słowa stawimy, jest okej. Okay. Po polsku musimy jednak ten kontekst dodać, żeby wiedzieć, jak odmienić te dwa słowa, które są stawione obok siebie. Więc tutaj brakuje nam tego kontekstu, żeby coś więcej powiedzieć na ten temat. Dziewiąta piosenka to Bejeweled i to słowo pochodzi ze słowa jewelry, które na pewno kojarzycie i to jest biżuteria. I bejeweled znaczy być obwieszony biżuterią albo ozdobiony biżuterią bądź kamieniami szlachetnymi. Dziesiąty utwór to Labyrinth, który znaczy labirynt i tutaj też nie mam za wiele do powiedzenia. Jedenasty Karma, czyli karma, los. Tu może Taylor śpiewać o odwróceniu karmy, odwróceniu losu, a karma wraca, prawda? Taylor już wiele razy o ten temat poruszała ten temat, szczególnie na płycie Reputation, więc tutaj nie wiem, co to będzie. Dwunasta piosenka to Sweet Nothing i to jest bardzo, bardzo mi się podoba ten tytuł, ponieważ on znaczy słodkie nic i to mi się kojarzy z takim złym prezentem albo niczym, z pustym pudełkiem opakowanym w złoty papier. I że takie, dajesz mi słodkie nic. Czyli na początku na przykład mi to się kojarzy w ogóle ze związkiem, że było słodko, było fajnie, ale to jest nic. Jakby my do siebie nie pasujemy, to nie był nawet związek, to było takie nic. Ale no nie wiem znowu. I trzynasty utwór, ostatni, to jest Mastermind, co dosłownie znaczy kierować czymś, jako pociągając za sznurki z ukrycia, albo obmyślać plan, albo w rzeczowniku to jest mózg operacji. Ale myślę, że w tym przypadku Taylor ma duże pole manewru z tą frazą, bo pisane osobno może znaczyć opanować do perfekcji czyjś mózg albo rozum, czyli tak, wiecie, trochę manipulacji tam będzie, ktoś ułożył wcześniej, no nie wiem, to znowu potrzebujemy kontekstu, żeby wiedzieć, które z tych wytłumaczeń przyjąć na język polski. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że też czekacie na Taylor Swift nową płytę 21 października, tak jak ja, i że Wam troszkę umiliłam to czekanie. Trzymajcie się ciepło. Dzięki za słuchanie.